Hello loite ho, nadam jing u hinam? Tuni hin jong Bollywood romantic movie Laila Majnu kiti 2018 kuma kirelease hi ana sei kit tau hite. Hiche film a hi kilungsetna lungtup guilhung lou le molso jou lou mi khat hin ipi ti puldou hinkho aman am ti chu ina sei dingu ahi. A film kipat a chun pasal chapang themkhat hin numei chapang khat akhutna kona ipi ham khat alahpeh u chu ahung kimu in, hiche pettah chun numei chapang nu khutna alahpeh u thil chu tolah akhitan. Hiche a chun chapang ho lah a pasal khat in hiche thil chu alan insung langa chun ana jamlutpi tan ahi. Achuti phat in numei chapang nun hiche pasal chapang pa chu insung langa ahin juilut in, akom ahin phah a chun pasal chapang pa chu ahung kihei tan ahile, kichat umtah vompi lim mel chu ana pu tan ahi. Hiche thilsoh ho jouse chu hiche film a dinga nungah nu Laila mang chu ana hitai. Hiche pettah chun Laila aloinu Ambu ahungin, nungah nu chu lunghang tah chun ahung thoudoh tan ahi. Ambun lunghang tah in Laila koma, minute 10 sunga nahung kisah chai jou lou ahile kadalhah a kache ding ahitai tia ahin sei. Laila in ajah chun aloinu Ambu koma, phat masa a kamang toh kibang chet in vompi melpu pasal khat kamu kit e. Hiche hi avel vel a kamu ahitan, thil khat vang um hinte atin, college che ding ahi jeh chun kino chengin ahung kigo tan ahi. Nungah nu Laila ahung doh a chun aninun, ipi dinga nang aphat seh le geigei jeng nahim, aphat chah jong nache thei lou ham tin nungah nu Laila chu ana phoh tai. Aninu ahin bohkhup jouva ahung doh a chun Laila apa in avelin, ipi dinga nang niseh a geigei jeng nahim, alarm najah ji lou ham tin asei tan ahile, Lailan apa ana tot in, ipi dinga tuchan geiya beri chep nangah nailou ham tin hilai mun chu ana dalha tai. Hichun aninu ahung doh in Laila koma, ipi dinga nangni pacha thuman lou lou pou nasei hon ham tin ana phoh kit tan. Hiche jouva chun Laila teni loicha jong college lang jona chun ahung hon tan ahi. Nungah nu Laila hi aumnau akhosung uva amelhoi pen ahi jeh chun, aniseh a college ache ji teng akhosung uva gollhang hon atounau gari chu ana jui ji uvin, nungah nu Laila chu aniseh in ana ve ji tauve. Nungah nu Laila aniseh a college ahung ji teng le anung ahin jui chule avesui ding pasal ana kichat ji pon. Gollhang hon ajui louna ana um khapoi. Hitichun amani loicha jong college ahung lhung lhonin, aloi dang ho toh chun college maiya ana toukhom tauve. Chuin Lailan aphone chu ahin ladoh in, lim ana kikap tan ahile, phone a alim ahoilou phat chun, hiche phone hi ahithei tapoi tin ana lunghang tan ahile, akoma aloinu Ambun, hiche nu amihina kipan kit tai tin athim a chun ana lunghang tan ahi. Ambu thusei ho chu Laila in ana jatan, hiche a chun amanun jong kihetmosah tah in, amaho lah a um aloinu Sama koma chun, Ambu in nakoma ipi ham khat asei e tin amanu kom joh a chun ana seison tai. Hiche pettah chun ipi ham khat gel a khohe phalou Sama kitinu chu ahung kinin, kakoma ipi nasei u ham tin ana ledoh kit tan ahi. Lailan Sama ahin donbut in, injo langa pat a chu hoilanga gavaitham nahim tin ahin sei tan ahile, amaho lah a numei khat chun, Sama hi tulai angol kigo tai tin ana sei tai. Hichun aloinun Sama koma, thil jouse chu Laila teni koma nasei lou lai ham ahin ti a chun, Lailan Sama koma, thil adihlou khat nabol e ti thu kajauve, hiche chu nasei angai tai ahin ti a chun, Sama in imacha seilouvin thipchan a chun ana um tai. Avelin aloi khat nun, Sama hin akingaipi adongmapa toh ipi ham khat abol lhon tai tia ahin sei, Lailan ajah a chun, ipi ham ti ahet nom val jeh in Sama chu ana dong kit tan ahi. Saman jachat tah in, kadongmapa toh avah a kache lhon a kabol lhon ahi tia ahin sei, Ambun ajah kit a chun ahung lunghangin Sama koma, ipi dinga kicheng lhon lou laiya hiche ho chu nabol lhon ham tin ana lunghang tan ahi. Saman ahin donbut in, keini lungtheng tah a kikingai lhon a ipi dinga kada ding ham. Hiche ahin sei jouva chun, kadongmapa alim le mel twilah kavet ji teng jongle kamu e tin ana sei kit tai. Hitia ahin sei Ambun ajah a chun ana hethem thei pon, twisung lah a nadongmapa namu ji ham ati a chun, amaho lah a aloinu khat in ahin tot in, Sama hi twi ho toh kihoulim ji ahi tin ahin sei tan ahi. Avel in nungahnu Leilan aban hin sei kit in ati a chun, Saman jong aban ahin sei kit tan. Jan khat lhavah noi in katouvin, lhavah noiya idei ingai vang ikithum ahile, aguilhung ji ati jeh uva chun vang ho kana kithum tai. Jan lhavah noiya nachanga napotdoh ngam hinam tia nungahnu Leilan ahin doh a chun, kipotdoh ngam deh ta, lungset jeh a kakipehdoh ahi tia Saman ahin sei a chun, avel a tou aloi ho chu hanoi in ana nuikhom tauvin ahi. Hichun Saman aloi ho koma, ipi dinga nanui u ham, ji nei phat hita, tuchan geiya dongma nanei lou u, tin asei tan ahile, Leilan adonbut in, nathilbol ho chu ase vang aumpoi. Aban tengle, car sunga ipi nabol lhon ham ti chu nasei ding ahi, tin avel a chun Sama ana tot kit tai. Avel a nungahnu Leilan, natahsa ipi ti am tia adoh kit a chun, Saman adonbut in, katahsa vang ima atipoi, kalung amang lahlah jinge atin. Hitia avel a kahin sei kit hi kajah acha vale atin, Sama in akhut a amai chu ana kisep tan ahi. Hichun aloi hon Sama ajahcha tai tin ana tot tauvin, hiche jouva chun amaho loi jong class jao dinga chun ahung tauve. Classroom sunga chun Leila in Sama chu aven lunggel jatjat ana gel tai. Kei jong hiche phat chu hung lhung ding ahi atin, classroom a thu kisei khatcha ngailouva chun ajatjat ana gel tan ahi. Chuni jan a Leila a imutna amanga chun phat masa a tobanga vompi melpupa chu amu kit in, hichun vompi melpupan akoma, nanui le kanui ding, ahivangin lungset hinkhoa kal nasutlut na hile, nagenthei ding ahi tia ahin sei. Leilan ajah chun a imutna a konin ahung kinkhang tai. Leila ahung khahdoh chun a room sung hon a TV chu ana kilha tan. Amanun jong TV tha a le imut ding ati tan ahile, window a kona lhavah amu phat chun amanu jong akithoudoh in, jan kima lhavah chu vet ding ana ti tan ahi. Jan kima lhavah nungahnu Leilan amu a chun aloinu thusei, lhavah noiya nadei khat lungtheng tah a nathum ahile, guilhung ding ahi tia ahin sei chu ana geldoh tai. Achuti phat in Leila insung langa chun alelut in, khohe phalouva imu aloinu Ambu chu athoudoh tan ahile, Ambu jong ahung kinkhang in, Leila ipi ti hitam tin ana dong tan ahi. Nilhah langa college maiya itou nauva chun kasana kakikhihsah e, gave tadi hite tia ajou jou asei a aloinu Ambu ana tep a chun, Leila thusei nahsah lou tah in Ambu chu ana thah imut kit tai. Hichun avel in aloinu Ambu koma, nang hi kaloi ngaitah nahin, hitichun umji hih in, jan kima kachanga kapotdoh ding, nang jong phal pon nate tia avel vel a aloinu ajol phat na chun ahung nom in, amani jong pam langa chun ahung doh lhon tai. Amani loicha ahung kilhondoh lhon a chun, college lampi hilou beh khat na Leila ache aloinu Ambun amu phat in, langa chu lhanbun um ahi tin aloinu chu ana kham tan ahi. Leilan ahin donbut in, lhanbun aum e ti chu kahe nai, hijongle alou theilou ahi tia ahin sei phat chun, Ambun Leila koma, kei toh in lang ikile bom ding ham, ahilouva ahile nang nachanga hilai muna hi kadalhah ding hitam tin lunghang tah a chun ana sei tai. Ambun hitia ahin sei vang a chun Leilan khohsah lou tah in lhan langa chun ana che phei kit tan ahile, Ambu in Leila achanga dalhah ding anop lou jeh in anung chu ana jui kit tan ahi. Hitia amani loichan jong hiche lampi ajui lhon a ahung lhonna themkhat gamlha jep a chun gari ni ahung phei chu amu lhon tan. Hiti ahi phat chun amani jong mongphung khat a ana kisel lhon tai. Chomkhat jouvin hilai muna gari hung teni chu ana kikham tan, asunga tou jouse jong ahung kumlha uvin hilai muna chun ana lang tauve. Alangkhat langa Leila teni vang amaho loi chun amuna lou ding uvin thipchetna chun ana kisel lhon tan ahi. Hiche pettah chun Leila akiselna a chun pasal khat alhu in ahung kijam tan. Leila in jong tola ahung lhupa chu chomkhat ave in, amani loicha jong hilai muna kona chun ana jam lhon tai. Amani loicha ajam hilai muna um pasal ho chun ana mu uvin, ana mo vet tho tauve. Abansin a chun hiche film a dinga hero pa Quest apa Gulam chun, nungah nu Leila apa Masud agam, government ho toh akitho uvin alahpeh uve ti thu ahet jeh uva, khangthah ho chun kiphinna ana nei tauve. Kiphinna protest abolnauva chun police ho ahung uvin ana bandal manggam tauvin ahi. Hiche jouva mi poimo tah khat protest bol lah a jao Iban kitipa toh nungah nu apa Masud akihoulimna hun a chun, Gulam kitipa khu khatvei tham gah ding ahi, ipi dinga aman ka inkote gam alahpeh ham tin Iban chun lunghang tah a chun ana sei tai. Gulam kitipa chu aumna lhang uva dinga businessman lentah khat chu ahin, amapan Masud kitipa gam alahpeh a kon hiche thua kona chun amani hi melma phatah chu ana hi lhon tan ahi. Hichea Masud koma um tehse khat in akoma, hiche thilsoh chungchang a hin nang lunggim hih in, Iban kitipan abonin boipi nante tin Masud chu ana lhamon tai. Iban kitipan nungah nu apa Masud ana kithopi le adei lamlam ana bol jeh chu achanu Leila ana dei jeh chu ana hitan ahi. Jan khat Leila a in u balcony a aum laitah chun, jan kimkhat a akisuhtopi Quest kitipa le aloipan agari hon chu Leila te in maiya ana kham lhonin, hichea chun Quest teni loicha jong nungah nu Leila chungchang chu ana kihoulim lhon tai. Chuni jouva kipat a chun Quest le aloipan jong nungah nu Leila nung chu ahin jui pan lhon tan. Quest in jong nungah nu Leila chungchang chu aloipa ahin dong tan ahile, aloipan Quest koma, Leila kitinu hi numei kichem ahi bouve, amanu hin pasal tampipi akingaipi ji a, chomkhat joule akikhenpi ji ahi. Hiche thu Quest in ajah phat chun, kei jong amanu tobanga kakiflirt ding ahi atin, Leila chu kiflirt pi ding atitai. Ajing nikhoa Leila le aloi hon ice cream aneh laitah uva chun, Quest kitipa gari ahung chu ana mu tauve. Nungah nu loi hon Quest kitipa gari amu uva chun, amapa chungchang ana kihoulim tauvin. Quest hi business lentah nei chapa khat ahi jeh chun, mi atamjon ana hen. Nungah nu Leila in vang hichepa chu alim le mel ana hepoi. Aloi ho kihoulim ajah phat chun, Quest kitipa hi koi ham tin Leilan adong tan ahile, Quest kitipa tuchan a nahet lou lai ham, Gulam Sawar kiti business lentah bolpa achapa ahi tin ana seipeh tauve. Hichun Leilan aloi ho koma, iham tia Quest kitipan ihin deichat na hile kadon lou ding, chomkhat jouva achim tengle amaman ngatante tin ana seitai. Hiche jouva kipat a chun Quest kitipan nungah nu Leila chu anung ajui lele tan. Hotel ho le dukan alutna hoa chun Quest akipei lele in, Leila le loi ho hotel ahilouleh dukan ache ji tenguleh Quest kitipa jal hin offer tampipi ana mu uvin, hiche hi Leilan vang ana hephapoi. Leilan jong kum hei festival aum jeh a offer um hinte tin ana gel tai. College a jong chun nungah nu Leila birthday ahi tengle, aloi mi tampin wish ana bol ji uvin, hiche ho jouse jong hi Quest kitipa thilbol ahi. Chukit jongle, nungah nu Leila alutna store jouse a chun, ama dingin thil jouse free ana hitai. Nikhat nungah nu Leila phone recharge kibol a ahung na a chun, recharge akibolna jong free ahi tia ahin seipeh phat uva chun, nungah nu ahung lunghangin, recharge akibolna sum chu lepeh ding atitan ahile, dukan bolpan Leila koma, ken thil umdan imacha kahepoi, ka boss pau thilbol ngan chang ahi atitan. Hiche a chun nungah nu Leila in thil jouse Quest bol ahi ti ahet phat chun, anung ahin jui ding ahet jeh in, Quest chu nungah nun ahin hol pan tai. Leila in Quest aholna a chun aloinu Ambun ana kham in ahile, Leila in athusei chu ana lahpeh pon. Hiche pettah a Quest kitipa hotel khat na coffee adon pet ahi jeh a chun, Quest kitipa jong ahung doh in, nungahnu Leila chu akimupi in akihoulimpi tai. Ipi dinga nangpa hin kanung nahin jui jui ji a, mi jouse koma jong kei chungchang thu nadoh ham? Keiya kona ipi nadei mong mong ham tin, nungahnu Leila in Quest koma chun ana sei tai. Hichun Quest hin aloipa koma torchlight ala in, nungahnu Leila koma, ken na torchlight hi lepeh ding katia nanung kahin jui lele ahin, na number jong kanei poi. Ahithei ding ahile, nangtah in na number neipen tin nui pumpum a chun ana sei tan ahi. Achuti phat in Leila in lunghang tah in Quest koma, nang hi koi nahi ham ti hoisel in kahe nai tin ana sei tan. Aumdan chu jan khat na nungahnu Leila mongphunga akiselna a akisuhtohpi pa chu Quest ana hitan, hilai a chu Leila in a torchlight jong ana khihsah dan ahi. Quest umchan ho le athusei ho nungahnun ajah chun alunghangin, Quest chu ana phoh tan, hilai mun a chun ana dalha tai. Jana Leila balcony a atou a chun athimin Quest chun ana vekit tan. Hichun Quest in letter khat ajih in, Leila vakhu ho khat chu ana pohsah tan ahi. Tunia kipat a ken nanung kahin jui talou ding, hol jong kahin hol lou ding nahitai. Nangin joh tunia kipat a neihin hol pan ding, kanung nahin jui pan ding ahitai tin, letter a chun ana kijih tan ahi. Hiche jouva kichenna kin khat a chun nungahnu Leila le Quest chu ana kisuto kit lhon tan. Amani jong alang alanga atouna mun lhon a kon a chun ana kiveto lhon in, hiche akivettona lhon a chun nungahnu Leila in Quest chu anoppi dan in nuiseu in khatvei chu ana ve tai. Achutia amani akivetto lhon phat chun kichenna kin a ipi abol u ham ti ana hepha lhon tapoi. Hiche pettah chun pasal khat in nehthei ahin hom in, Quest in jong hichepa chu nehthei alahpeh in, Leila holoi chu ana hoppeh tai. Chukit jongle Quest in Leila koma a number chu ana thum tan ahile, Leila in jong a number ahin pe tan ahi. Hiche jouva kipat a chun amani jong message ho a ana kihou ji lhon in, atamjon phone call ho a jong ana kihou ji lhon tai. Nungahnu Leila inkote le pasalpa Quest te inkote akitoh lou jeh uva chun, hitia ana kihoulim ji lhon chu aloinu Anbu in ana phoh jin ana kham ji tan ahi. Abansin a chun nungahnu Leila college a che ding khel a chun Quest toh kimuto in mun khat joh a chun ana che lhon tai. Amani hitia kimuto a ache lhon, Iban kitipan amu a ahet phat chun anung lhon ahin jui tan ahi. Iban in anung lhon ahin jui Leila in ahet phat in Quest koma gari chu ha tolin tolin lang, hilai mun hi dalha tate tin ana sei tai. Hichun Leila in Quest koma tuni vang kathi teitei ding ahitai tia ahin sei chun Quest in jong gari chu shortcut langa ahin tolin Leila chu ana kumsah tan, aloinu joh chu gari chunga chun ana tousah tan ahi. Chujouvin Quest in agari chu akhamin ahung kumlha tan, anung hin jui Iqbal chu mi lah lah a chun ipi dinga kanung nahin jui ham tin voh kitin ana vo tai. Hichea Iqbal in gari sunga tou chu Leila ham tia avet le aloinu joh ana hitai. Abansina Leila le Ambu in ahung kile lhon a chun Iqbal le apa Masud ana kihoulim lhonin, Iqbal in Leila apa koma thil umdan ho jouse chu ana seipeh tai. Hiche pettah chun Leila atija lheh jengin, atijat vanga chun tija lou bangin aninu chu akou tan ahile, apan, tunia dan le nga nache am tin achanu Leila chu ana dong tan ahi. Hitia apan ahin doh a chun Leila kihetmosah tah a chun ana um tai. Chuin Iqbal in Leila koma, tunin kei dan le nga kagache e, hilai muna chu nang tobang numei khat kamun, nang kahisah a, anung kajui a chun, mipi hon kei tha ding mat ding igo uve. Ghulam Sawar chapa toh ipi tin akihet ham tia Masud in achanu Leila adoh a chun, Leila in kihetmosah tah in aloinu Ambu koma Ghulam Sawar chu koi ham tin ana dong kit tai. Chupet tah chun aninun Leila koma kihetmosah hih in, hiche thu hi mi jousen ahet nahitai tia ahin sei a chun, Leila akihetmosah kit in, ken vang hiche thu hi ima kahepoi tin ana sei kit tan ahi. Apa Masud achanu Laila koma chun akikhen nai in ahile, Laila jong ati aja tan. Apa in achanu koma, hichepa toh chun nakikah hon a imacha umlou ham tin adong tan ahile, Lailan jong aumpoi atin, apan jong, achuti ahile, kei min seiyin lang kihatsel in ati a chun, Lailan kap pumpum in, hepa, nitahsan lou ham tin ana sei tai. Avelin Masud in achanu koma, muntina konin nang le Qais akingai in akilhon lele hon e ti thu kajai. Nangin kei min naphah a nakihatsel nomlou chu kakoma najou jou nasei ahi. Iti in jong miphalou mi guchate in ko toh kihetto angaipoi. Hitia apa Masud in achanu Laila koma asei vangin alangkhat langa chun Qais le Laila lungset dihtah chu ana kichanto hon tan ahi. Achuti phatnin Laila jong a room langa alut in lungna tah a chun kap kitin ana kap tan ahile, chomkhat jouva chun adomapa Qais in phone ahin bolin, hiche pettah a chun Laila in vang phone chu ana lapoi. Hichun, Ambu in Laila koma, phone chu lan lang thil umdan ho jouse Qais seipeh in ati vang chun, nungahnu Laila vang ana nom tapon ahi. Abana ipi ti ham ihet nom uva ahile, part 2 ana ngah cheh u hite. Tunin, Bollywood romantic movie Laila Majnu kiti part 1 iseinau chu hichan hin akichai tai. Isei sung uva, seikhel, seival, seilhinglel aum ahile, ana kihetthemto, ana kingaidamto cheh u hitin. Video hung ki upload jouse ni nga ni gup alhin teng hype bol ding ana heipang pou hite. Hiti ho tobang thusim ingainom uva ahile, subscribe bol lou lai hon subscribe ana bol u hitin, like, share, comment jong ana bol cheh u hite. Abana part 2 toh ikimuto masang uvin ana damsel sel u hitin. Hiche thusim hi jingkah ana ngai ahile jingkah pha, suna ana ngai ahile sun pha, jana ana ngai ahile mang pha.